Chief Minister Yumnam Khemchand, jani kho Saturday nikho a Churachandpur Dorcas Veng a Thanlon MLA ana hi Vunjagin Valte kinchaina a pan ahung lah in, May 2023 a kon boina jou, hiche boina akipat jouva kona hiche district sunga gakal song hi Chief Minister ama hi amasapen jong hiding ahin. Hiche Valte hi ama toh kinai lheh jing loi khat jong ahin. Mi nunnem khat ahi, ati toh kilhona Chief Minister in aum talou, legislator pen hi May 4, 2023 nikho a asoh dinga deium lou thilsoh chu alungnopmona jong hiche nikho a chun ana phongdoh in. Hiche toh kilhona a insung mite aman ajana vetsahna dinga hung kahi tin jong ana seiyin. Media hon thudoh anei, ahilouva le adonbutna chun Manipur a boina umlouna pohlutna dinga hi dialogue hi lampi ahi ti thu avel avel in mi ana geldoh sah kit in. Boina umlouna ding lampi chule hiche natoh tohgon chungchang ama akidohna chun Chief Minister in nangma nanuina chun boina umlou ahung kilena lampi ahi tin donbutna apeh in ahi. Ahile, hiche ahungna chungchanga japi mipi koima alunglhai pon, ikiphin uvin, ilunghang uvin, ahinla bolthei ikiphin vang uva imacha alemchang jong aumlou danin akilangin ahi. Tuni kho ahin, eihon iseidoh nom u chu, aum ikiphin nau, iboina ho, ilunghan nau, imohseh a kile hitam tin vang mo gel pou tin, lungneo pou hite ti kaseidoh nom nalai in. Hiche lang chu isei masang uva, hiche CM pa hungna chungchang Oipu Jangmang Haokip in aseina chun, nam sunga galmi len pen chu Lamjathang le anungjui Haokip ni le thum chule Zomi kiti ho hi ahitauve atin ahi. Asopi ajat chanpi, Meitei ten gamsa del a adel uva, atha uva, rape abol uva, in le lou asuhmangpi uva, hiche jong chu, chu jong le sum le power neokhat deina a galmi langa pang teitei ho hi detmo aume ti chu thuchaina ahi jingin ahi. Zomi ho jong tuni khoan avui diu pa hi Meitei te tha hin hinla, Meitei mama thivuijin akou kit uvin. Lamjathang le Zomi kahi ti sopi, kalaijon ho, leiset chunga mihem 800 billion lah a nangho tabang kihol hol jongle um tapon tin, damsel uvin ti ding hi chonset joh ahitai. Kasopi Lamjathang le Zomi ho tin Oipu Jangmang Haokip in ahin seiyin ahi. Hiti chungchanga adia Chief Minister Khemchand ahung nikho a chun Vunjagin Valte thi opna a media hon adoh uva chun Churachandpur ahunga hi nangin achesa phatna ipi nageldoh pen ham ati uva ahile, chomkhat achesa phatna Chavang Kut ana kiman chu kageldoh pen e aga tin ahi. Ahungna thudoh adonbutna uva chun hitabang igamsung uva CM pa hung lutna lou ding, Center Force jat chom chom ho toh lampi ahin ho theina lou diu va, mipi tampi in ijah dauvin, kiphinna ibol uvin, gari tin thei thei lampi jong gari lhai theina lou khop in iting uvin sun le jan a Friday ni jeng a kona chu ikipat uva ibol u ahitan. Ahinla ama nopsel a vanlenga helicopter a chunglama hung dap beh jeng kan deh deh lou dan akilang in ahi. Akan lou ma tabang jong ahi. Chule kiphinna ibol uva Khemchand hung ding deisah lou jeh a lampi a mipi tampi um uva kiphinna hiti a chu gilkel dangchah tho ma ibol lai uva ama nomtah hung kit. Chule lamkai phabep min jong welcome abol a, thi opna a che kit. Lamkai hon thi opna a che uva, mipi ten khulanga hi boina gari ban abol u. Hitabang ho hi igel a le hin chihna lut behseh pon ahi. Society jong hitin ikipoh jeh uva hin lamkai tampi hi akisumol phouvin, mi tampi in kitahsan lal ji ahi. Igel a le lamkai ho jong chu themchanna ding sangin themmo achanna diu janni thilsoh a chun mi tampi in amudoh uvin amo chan lheh jeng uvin ahi. Hitia alangkhat a i society sung kitoh lou dan, kilungkhat lou dan chu Kuki a kiumkhom theilou, Thadou, Zomi, Paite aduh adah gamtina kikhen tahtah jeh uva chu iboi lou u ahi. Kuki kahi ti hon, khulanga hon ban ibol uva, CM pa lutsahna lou dinga nasatah a kile dangchah toh a kipan a ahivanga Zomi kiti hon invite abol uva akou uva le chuchu upai umlou ahi. Hichu gamsung dinmun ahi. Lungdon umdan. Zomi hon invite abol lou uva le chun ipi da hung dih ding ham? Hung lou ding ahi. Igamsung le inamsung a chuchun avesah chu kitona umpon, separate administration, mun khat in akiding khom, akithum khom thei pon. Hiche jeh a chu igamsung le inamsung a tuni chan gei kikhelna umlou ahin, janni chun akilangdoh in ahi. Keh khat in boina asem, keh khat in welcome abol. Hiche chu iti igamsung a kikhelna um a, kilungtona um a, deile ngai ithumdoh mong mong diu ham? A Zomi te in, amaho in jong welcome abol uva le koi hung ding, invite abol uva le koi hung ding? Eihon ikou jeh uva hung ahi. Hitobang igamsung le inamsung uva hin gentheina ito diu mong ahin, gentheina ito lou uva le kon ato ding ham ti hi eiho le eihon ikibolnau atamjo ahi. Chule mipi lhahsamna hi asuthou aumlou tengle hin ahi ding mong ahin, lamkai lhahsam teng mipi acham louva hitia chu um ji ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Pathen in ihou, i Pathen hou u jong nasatah a atohkha ahi. I umchan u, ina toh dan u ahi. Mipi puihoi thei tahsa le lhagao lama jong lamkai inei lou jeh u ahin, kiti henlang hile seival umlou maithei. Tulai lhagao lam, tahsa lam, lamkai kiti ho koimacha tahsan thei behseh hi umtalou dan in akilang jitan, ponat um thouvin. Vannoi in Kukite tia ana het chu ipi jeh ham? Thusim hegil hon anung kholdoh uva le jalhanga kihe chu Kukite hi milhom ina hipouvin, tun jong ilhom ding ipouvin ahi. Velsaina dingin Myanmar, Bangladesh le India gam hoa kisukhen ho sese chu igop khom le milhomte kihilou ahi. Ahile, tunia ichenna gam jouseuva minority ihina diuva engbolna changte chu ina hiu ahi ti hi koiham ahai dinga. Hiche chungchona chun Kuki min mangchan tahsa lam lamkai ho hihen, lhagao lam lamkai ho hijongle eima angsunga meiche kithaina inei soh kei uvin. Tunin mipi ding thusei thei le asei ngam i um tapouvin, lunggil tai tia hi ingaito diu ahi. Tangkhulte gal 1990 sungin ajou jou hijongle Thuingaleng Muivah in anampi ding WCC le WBA masanga keihon kabol u hi Christa a ding ahi, nei kithopiuvin ana tin, kithopina tampi ana kimu ma. Hichun amipite alungletsah a tuni chana hi ithahlal kei u ahi. Muivah toh te galmi hijongle kitekahpi ding Kukite lah hin namu kha em, nahet kha em? Tahsa lam lamkai hon jong agel dinga deium, lhagao lama lamkai hon jong igel diuva deium chu, Meitei gal khoh laitah in houbung inei hovin ama ama denomination dingin ama kihetpi foreign houbung ho koma kithopina ana kihol uvin, thingnoi hon gampam mi kithopisah thei ding ina neilou jeh uvin, mipin inei kham cheh uvin ina tohdoh uvin, gal ana dou uvin, lamkai tampin amipi sangin ama kingailutna ana sang jo cheh in, people representative ho ikineppi kit uvin, mipin agel lou beh u PG ahin support kit uvin, tunin gal le tol a hinkho chan insung mite dingin pohnatna akibesah cheh kit in. Hiche keu chu hitalouvin, houlhacha ho le lamkai ho YouTube mangchan akidemto kit uvin, mipite lhaleng vaitah in akium gamin, mipi ho sanga lhacha ho meidil a masa jo ding ahitauve ti hi akilang ji tan. Kitah lou dan dan u. I lungthim a jong aum ji tan. Amahon jong akelngoi teu vahvana ding sangin amaho loupina ding le min che johna ding aboipi gam uvin. Hiti jouse kah a chun hinkho nei le nga, ahilouva le in le lou i dalhah jou chan uvin jong kisuh ding lungput i neidoh kit thei hih lai uvin. Tahsa lam lamkai hon eipui dih jou hih jong, lhagao lam lamkai ho pen thutah le lhagao vin eina dak veng in chepi thei uvin eipui dih le kilom hen. Tulai lhagao lam a jong kikhoh cheh cheh kit. Eima langa meiche kithai le kitahna umlouvin mihem ahansan thei lou hi. Hansan malah tuni hin meisanna lhagao joh i chang tauvin, kisuhtupna ding phat tampi jong kisuhtup pouvin. Hitobang i gam le i nam sung uva chu i kikhol lou uva, i kisemphat lou uva, i ti hi peh uva le. Chusanga khoh khoh i tona lai diu ahi. Kilungtona umlou, houlhacha ho jong, nam politician ho jong, adang adang abih bih a, kei kahi, mi kahi in. Koimacha kilungtona um talou, i gamsung, i namsung. Hitobang chu i hitauvin. Ahinle, hitobanga um ho chun iti genthei thoh da diu. Genthei ding mo hiuve, eiho le eiho kibol tobang ahi. Chujongle, tuchung CM pa hungna dinga, mi tampi in ban kibol, lampi kiting, hah hah a kibol a, van le nomtah kihung a, hitia, thi-opna kina hung jao a, damsel a kinungle kit, akanna umpoi iti mai thei. Nam mite ho koma i seidoh nom, ka seidoh nom chu. Lungneo angaipoi. Kiphin le kiphin lou vang kibang lou hi chu o, ti hi ka tahlang nom in. Amavang lampi a chun khemchan chu hung ngen lang le chun i tingdoh mama uve ahin. Mi bol thei te ahi jeh uva chun vanleng in ahung nopsel in, hiche a chun nomtah in kin a chun ajao uvin ahi. Vanleng a hung jongle Zomi langa ho, kin a um ho in chun welcome ana bol lou uva le chun hithei didi lou ding ahin, welcome ana bol tah jeh uva chu kan talou ahi. Ahin, hilanga ban bol Kuki kahi ti ho in lungneona vang lah lou diu ahi. I kiphin uva ahile chun, ama chu kitingdoh hijongle, gamsunga hin chamna um naipoi ti chu kihe jing ahi. Lungmong sela ahung thei a le chun, chamna um ahin, CM pa lungmong sela hung deh lou ahi. Genthei tah lenna a, atia chu hung a, genthei tah hung vailhung ahi bouvin. Hichun ama tahsa chu kitingdoh hijongle, chamna umpoi, um naipoi ti chu vetsah ahin. Ipi kiting hijongle khoh dam kiting bon kitingdoh tho lou, chunga hung leng thotho iti diu, i mai thei. Amavang, ama tahsa kitingdoh hijongle, i kiphin nau pa chu mipin ahet, japin ahet, vannoi in ahet ahi. Chamna um naipoi ti chu ahetsau, mi tampin i umchan uva ahetdoh u ahi. Hiche jeh a chu i kiphin nau chu, nute, nungah gollhang tampi, jan nikho a, Kaprang langa boina i kimaitopi ho chu, amoh seh in gelpou tin, akan lou bangin gelpou te. Kiphin a kiphin ngal tauva, ipi da kan da ding ham. Hiche hi, mabana jong, i che jompi beh diu, lamkai hangsan jong, i kisepdoh diu, thudih thutah jong i kisepdoh diu, mipi hangsan tahtah i kisepdoh diu, kithu khomkhom ji diu ahi. Lungneona ding aumpoi, ti hi ahin, Christa thisan jal a, nam khat, tha khat ihi nauva hin, kibung khenna, tribe, jat chom chom, phung le chang, nang hiche khache, tia, milen milal tia, migenthei tia, kikhen kiti ho jong hi, Pathen in jong deipon, nang le kei jong i pailhah ding ahi. Hiche chondan, Christian te i chon diu dan dol tah hin khui man teng uva le, politics langa i dei ngaichat ho jong, Pathen eipeh diu ahi. Pathen in, ama lungdei kimang lou laiya, i dei ngai thum chu ama ahin, ama lungdei i bol masat u ngaiyin, kilungtona kingailutna hi, i lah uva i umsah diu ahi ti i seidoh nom uvin, seikhel um le kingaidam mai jeng u hite.